Kali ini saya akan memeriksa saluran pembuangan mobil Kijang Innova. Saat hujan turun, air tuh masuk ke penumpang depan sebelah kiri, ke bawah, ke alas kaki. Air tuh keluar masuk ke dalam kabin mobil, tepatnya ke penumpang kiri depan. Basah nih, jadi air tuh keluar dari bawah, sumbernya dari atas nih. Saya akan coba buka, kemungkinan ini saluran pembuangan air tersumbat dari kaca depan. Jadi air tuh dari kaca depan masuk ke kisi-kisi. Dari kisi-kisi itu dia akan terbuang ke bawah, ke saluran yang sudah disediakan. Sepertinya ini tersumbat. Pertama kita akan membukanya, kita harus buka dulu pin yang sebelah sini nih. Sini ada pin. Ini pin sudah saya buka pinnya pakai obeng. Dan kita lihat, nah, saluran pembuangan itu terletaknya di sini, di pojok nih. Ini tertutup oleh sampah. Mungkin ini mobil sudah terlalu lama, banyak tumpukan sampah seperti bekas daun-daun kering. Jadi yang dibersihkan itu yang paling pojok nih. Kita bersihkan paling pojok. Benar-benar kotor sekali, makanya tersumbat. Jadi air itu tidak kebuang ke saluran yang di pojok, tapi dia masuk ke dalam kabin melalui lubang ini, melalui lubang kisi-kisi ini. Tuh basah. Jadi air menguap, air naik masuk ke dalam lubang kabin. Seharusnya dia masuk ke pojok, ke lubang yang telah disediakan yang tertutup oleh kotoran. Nah, ini tinggal membersihkan saja, maka saat hujan tidak akan masuk lagi. Sebaiknya dicek juga kiri kanan sekalian dibersihkan. Saya akan bersihkan dengan bantuan air dan koas ya.